ken. Enes no beschrevet in is een razet en histoire à dremen e barz entoriotan. Hein? Non? Hein? Jean-Claude. Ja. Ah ja. Hag en dal ban egalek zo skrivet le même beschrevet en eus traoie. Bon, la kom ama yo film a zo ie ma peus soch da handai film koz an tad ar ma bo bet taget lamet a chidea gad a chlavet hein? Bio eto? 86 ans. Ah ja. 86 ans. Skriven eus bet divarmen ar brezonek. Ja. Enes zo bet en tamit bihan e skol an autro fave. Jo kemet a brezonek an autro fave a gunte vita. Hein? Ja. Uch a gleder. Ja, hag en eo en histor map a zo bet kroget erchi klan, quoi. Peta eo andre egalek la rage. Hag e da houde, e da han noz ema o klas lammat de dadi ar map, quoi. Hag an tad neuze krog an ea, krog a evap, e vi gelout lakaat ar goulou en dro. Tu andrei zo historio spontus a dremen. Hag Anatole ar bras en eus skrivet unan ie, io a daou edon o tiwal an tourtan, hag unan o diaset e vaouez, hag e vaouez o c'hoari gad e gile. Hag eman o paket an eo petan o greaz, stanka gad e voger gad mein siman, paket o daou hanket mervel. Mervel. Bon, andrei zo historio skrijus, peg eus, voilà. Ja, setu. Hag amañ amañ veler tamik bihan tresadennoù ar c'hellor gwelet. Bon, a pezen eus gread amañ eo lakaat a brao eo, me lakaat a vejinerien da labourat en noz, mais bon, en deiz eus bet ker brao. Figur a ez eus bet iniz, enes ver ez eus bet die a raog an tourtan, ez eus bet die freret, breder, sant francès, les cordeliers. E blavechou mil pevachan a daougen. Hag bechomet triu gavlo a zaoun, andrei zo a tud hag edo a c'hoant be a tostor d'ar penaos Kelena Durez, Francès Assise, dont aver tostor poror, quoi. Poror, en em den appel da ha real, da ha bet, quoi. Me eno a diez hag eus penze drema yo a Porche bras et tu aliez ar zaozon evel just da lairez a pez o doa, pe da lar an dud. Setu lod a zo deud amañ da Guburien, ya, Sant Francès. Lod a zo deud eus Lilia ahe, e blavechou pevarzek kan a deg a triugen gaftin. Lodal zo ea da Landerne, ja, amañ e lavaron, donc, lod a zo deud amañ eo da... Peus a parez eo, Andrei, lo ken ole eo? Saint-Martin, ja. Voilà. Hag amañ e velan, Andrei. Les anciens pères de cette province, dans une île sainte de tout bord des flots de la mer, île appelée en latin Vierge, quoi, et soumise à la juridiction de l'évêque du Léon, se construisirent d'humbles matériaux un couvent. Celui-ci, à cause de la stérilité de l'île, s'étant révélé tout à fait incommode et impropre à l'habitation, ils le lâchèrent et s'occupèrent de trouver 3 autres endroits, Cuburien, près de Morlaix, 1459. Tu vois? L'Odal de Landerne, à l'Odal de Naberach, l'abbaye des Anges, en Eles, Naberach. La Houde Yoini Beken va en Enezen. C'est-tu? Matt, même c'est chu. Ja.